Hai lamsogwi nahaphiro tinini jorao chwng Hachukhrio kothomayungno chwng chenglai tonglaimani. Tini chwng berem sini, yakheba berem 7 no chwng nailai phiwano. Oro swijak, Sobita songni nokni ongkhorwi Noren Sobitani kokno uansuktwtwi nok phaising phaio. Kisa hakchalo tongwino borokni nogo kaumao khwnahoro. Nogo tamo jani wngkha, uanajagwi kisa yapri doui himo. Obo wngkha thangnai berem 6o sajak tongma haino, bura Boktomoni Noren bai belai kheno kwthalaimani bagwi, Norenni bisingtwi kwtal jorani tongmungno sina muchungjakmani bagwi, tei Noren bo bura Boktomoni bisingtwi kwcham jorani tongmung chamung raidarokno sina muchungjago. Tei abo hai kheno bura Boktomoni borokni nogo mai phaisa charina muchungjagwi borokni nogo kwcharwi twlangmani, tai ar bong nogo mai chaui akuui bo Sobita songni nokni ongkhorwi nok phaisingo thangwi tongmani. Kisa hakchalo tongwi Noren borokni nogo kaumao khorang khwnahoro, nogo tamo jani wngkha, abono uanajagwi bo bini yaprino doui himnani nangkha. Nogo habwi Noren nugo buphasongni dol chuwak nwnglai dokhol. Mongol Sordar bai Gongachoron jagani kok twilai walai bulaina simi baki. Mongol Sordar hwma khe Madobini bupha, Gongachoron hwma khe Pramod Ranjani bupha. Borok khoroknwi jagano twiwi kok banglaio, jagano twiwi jora jorao borok walailaio. Tamni bagwi hinkha khe Gongachoronni jaga tongmanino Mongol Sordar segwi nahao abo hai kok kasao. Mongol Sordar khorang pekhakna twtwi khwlaiwi kutugwi tongo, "Ha, ang rajani amolni Mongol Sordar Dolpoti Gongachoron de ano abotwi kok sanai?" O kok samanino Noren khwnaui kha. Bo to abo kwlai sakai, phat sakai bujiui maya, tamni bagwi hinkha khe yaphang busuk bo romwi maya kho. Gongachoron yasi pakogwi hino, "100 bar hinai ang bo chayano soijo khlai maya, chuwak nwngphuru hinna bagwi naisomwi tongmani. Chuwak nwngphuru hinna bagwi naisomwi tongmani, chayano hwnkha hwnkhe kha soiwi tongwi maya," abo Gongachoronni kok. "Ang Sordar Dolpoti salsala nini slai okra, kokno kisa uansugwi sadi," sasoni khorang khlaiwi Mongol Sordar kok sao. Mongol Sordar hwnkha khe Sordar, bo Dolpoti, salsala nini slai okra wngna, nwng uansugwi kok sadi, borom rwdi hwnmani kok. Yango Gongachoron tamo sanai di, "Okrani tongmung tongya, Sordarni tongmung tongya, nwng twi borok sonman narwgwi sajaknai ya," Gongachoron kutung wngwi kok sao. Bini thani bo belai kheno jolijakmani, tamni bagwi hinkhe bini jaga sekjakmani bagwi bo teibo tungjak. "Khuk narwgwi kok sadi Gonga," Mongol Sordar jolijakmani dusai tongo. "Khuk narwgwi kok sadi Gonga." Abo bwswk joli saka. Mongol Sordar jolijakmani dusai tongo. Chwng borok langka jino duya. Buphuru du hwnkhe joli sugwi chajak yang suphuru hwnkha khe chini mwkhangrok dusao. Gongachoron teibo khorang kotor khlai kok sao, "Twma khuk narwgwi kok sanani, onnai khlaijagwi bukhuk muthubwi tongna de klai ang, ha? Nwng nukya de, bisiba bisidok wngkha o jagano ang chas khlaimani." Bisiba bisidok, 5-6 bosor kaui tongkha bo a jagano bono dokhol khlai tongmani. Abo ba khas se bwle, Mongol Sordar sak nangya khlai kok sao. "Khas nukhai amin ani mung tisai kwlangkha, ang twma si, amin babuno swngwi di." Abo khai Mongol Sordarni kok phirokmani. Abo khas se, khas hwnkha khe ba ang khe tamo khlainai ba? Amin se ano mung tisai kwlangthak hwnkhe ang tei tamo sai manai? Nwng swngna muchungkha khe amin babuno se thangwi swngdi. A kok bo bini phirokmungno rwo. "Khas tiphu, ani jutni dung bokhorok aro bahai nini mung sogwi lang?" Gongachoron jolijakmani pha pha. Abo khas tiphu hwnwi ta. Ani jut, abo wngkha Gongachoronni jut dokhol khai tongmani dung bokhorok, amo bahai khe nini mung wng, abo se bini jolijakmani. Budrai chungini bokhorok tisai Mongol Sodarno nahar hino, "Da Mongolni ba aro ganao kunu jut kwrwi bla, tamo khlai nini mungwi kwlang?" Chwng oro buji mankha, Budrai hwnkha hwnkhe Norenni bupha, borokni nogono o chuwak nwnglaimani panda bo, hwnkhe chungini bokhorok tisai. Kajeno chungi bai tamo nwngkha khe bwtwk ya khe ba gora. Borok bwtwk nwnglaijak wngkhana, Mongol Sodarno naharwi hino, "Da Mongolni ba aro ganao kunu jut kwrwi bila, bahai khe nini mung aro bo wngwi kha?" A swngmungno bo swngkha. Gongasoron Budraini kok yachagwi hino, "Amin babule bini nogo tongwi thangkha ble, rang tuk khai tamo wngya tong, buini yakungo thok phulna rwng ble." Gongasoron Budraini kok yachagwi hino, "Amin babule bini nogo tongwi thangkha ble." Amin babu hwnkhe Mongol Sodar nogo tongwi thangkha, rang tuk khai tamo wngya tong, buini yakungo thok phulna rwng ble, rang tongkhe bebakno khlai mano hwnmani ta. Hwnkhe buini yakungo thok phulna kwrwng, abo Gongasoron samani Mongol Sodarni phaisingo yasi surwi. "Saboni yakungo ano nwng thok phulma nukha Gonga, antaji kokno ta sadi," Mongol Sordar jolijakmani kul kwrwi. "Antaji kok saya ang, kaisani jaga haino tei kaisani mungwi kaya, ang bo kwthang tong sakle jaga yakarya, phaithun sabo jaga bedokhol rwnai, nukjagano ang kwthwi wngya khe bo kwthwi thaisale wngnai. Ang kwthwi wngya khe bo kwthwi thaisale wngnai," Gongasoron jolijagwi hawai yamusung sugo. Bo bwswk jortwi jolijak, o kokthaino norok bujina hasidi. Jaga sekjakmani, ha sekjakmani belai kheno dusajak. Abo hai khlaiwi Gongasoron bai Mongol Sodarni bisingo kok banglaimani jagano twiwi o kothomayungo phunukna naikha swinai. "Aswk phan ta phunukdi Gongasoron, kubuino hamlai glak," Mongol Sodar mokol kwchak kwchak khlai Gongasoronno naisigwi tongo. "Ang aswkno kiriya, ha sikokno ang kiriya," Gongasoron kok deriya mang sao. Karon jaga sekjakma bagwi bo bwkha dusajagwi tongkha. Chuwak nwngphuru hinna bagwi naichomwi tongmani. Chuwak nwngna phuru hinna bagwi naichomwi tongmani. Sabo hwnkhe Gongasoron. Gongasoronni kok khwnai Mongol Sodar tongwi manjakliya, phingsa bachai yasi bagwi hino, "Khuk narwgwi kok sadi nwng Gongasoron." Chirkhogwi sakana, "Khuk narwgwi kok sadi nwng Gongasoron." "Aha, tamo wnglai da Sodar, nini jora se tabuk," hwnwi Budrai Mongol Sodarno chuwak twk ganao achuk rwphaio. Abo hai khoroksa bai tei khoroksa Gongasoron bai Mongol Sodar kok bangwi tongmani jorao Budrai hwnkha khe, "Aha, norok tamo wnglai da Sodar, tabuk nini jora se, nwng phaidi," hwnwi chuwak twk ganao naharwi bono achugwi rwphaikha. Mongol Sodar chungio bukhuk thepa twtwi khlaiwi bokhorok tisa phirwi hino, "Ihi, Gongasoron aswk bukhuk bwklap kwrwi kok ta sade. Wanjwi sikam joto borok ano Sordar hwnwi maniwi tongo." Bo uanamaya, mo wanjwi se. "Wanjwi sikam joto borok ano Sordar hwnwi maniwi tongo." Chungi kisa kusubwi kok sao, "Gongasoron se ano sikok hwnti ba, nwng hai borok ya ni de? Nok kunani aming, 10 jon bai sinijagwi tongnai borok ya ang." Mane oro chwng tamo nugwi mankha hwnkha khe Gongasoron hwnkha khe to, oro jolijakmani kokno tamo khai, Mongol Sodar hwnkhe belai thamchi kajago, tamni bagwi hwnkha khe Gongasoron hai sadharon borok bo se bono abo hai khaiwi, nini sikok tam tamrok hwnmani, aboni bagwino bo se ano sikok hwnse, nwng hai borok ya ang, nok bisingni aming, nok kunani aming, 10 jon bai sinijagwi tongnai ya, ano, mane bo tamo hwnai Sordar borok manjak abo hai ta. Mui kutukma hai Gongasoronni jolima saka peplai phaio. Manijak tinai phu, manijak tinai phu. Sabono wa dawi manno, thokogwi manno, naitukmang tongo. "Nwng Gongasoron tangmang tangmang thwidi. Nwng bo buino thokokna mang naitugwi tongdi. Saboni uklogo nangwi mano naichomwi tongdi." Hai hinwi khoroksa tei khoroksa torko, bitorko, kok yachaklaio, phiroklaio, hai kok banglaijak. Tei khopsa twng kolok kusubwi Mongol Sodar jaga achuk phai duma baisa swk baiwi cholok cholok sowi achomsa Gongasoronno akromon khlai kok sao. Bo chuwak twk nwngbaimani yagulo bini jaga achuk phaiwi duma baisa swgwi cholok sari cholok thamchio ba duma baisa cholok sari cholok nwngwi achomsa Gongasoronno akromon khlaiwi, yak bai akromon khlaiya, kok bai akromon khlai kok sao. Tamni sanaidi, Gongasoronni bwsla aguli porinai se Promoida Gongasoronno phalangano. Tei waisa poriwano. Gongachoronni bwsla aguli porinaisa Promuida Gongachorono phalangano. Nwng ba tamo bui bwsa pori rwmani kena nang ta, kena bwsak chakya. Ang twma kena nangnani, nwslani tongmung chamung nugwi se ma hino. Thakur kortani bwsa phano aswk babugiri khlaiya na. Thakur kortani bwsa phano aswk babugiri khlaiya na. Chwng oro kothomayungo tamo le nukha ba? Chwng o kothomayungo tamo nuk chwng uansugwi nailaila. O kothomayungo chwng nugwi mankha, Pramod Ranjan bo aguli o no bo pori tongwi o, kamini rwngnok paimani yagulo bo boarding o tongwi poriwi tongo. Tai bo bini kanmung chumung hwnkha khe stari rijak ri, bekereng baya twi thas khe achugo kanmung chumung kaham, cigarette rok nwngo, chwng abono nugwi mano. Hwnkhe aboni boyarrok kami rogo bo sipsao, bini tongmung chamung rok sipsao, aboni bagwi a tongmungno nugwino Mongol Sodar o kokno sakna, Thakur kortani bwsa phano aswk babugiri khlaiya na. Nini nokni rang bai babugiri khlaiya. Pot khanai ongnaiya. Nijini o yak riwi naidi. Tabuk khe Mongol Sodar no naisigwi Gongachoron rijak kha. Nijini o yak riwi naidi, mwnam bahai de tong. Nwsajwk Madobi no, nwsajwk Madobi bo mung thaisa kailangano. Nwsajwk Madobi bo mung thaisa kailangano. Nai, omo tamo hwnwi sama kalaikha. Nwsajwk Madobi bo mung thaisa kailangano. Chuwak nwnglaithani kok kaham salaijakya, sabono sabo hwnwi mano, abo sara tai twma tong. Kok ya kok twi walaina lama naituknai, kok kwkhwi salainai, abo twino. Sob somoi khunju kaijak. Kisa bejua kok khwna khaino upai kwrwi, o kokno twi ekkebare Kurukhetro. Chuwak phekkai khunju kwkwrwk wngphu. Chuwak phekka hwnkha kai khunju kwkwrwk wngphu. Oro chwng tamono mankha srai srai nai, chuwak phekka kai khunju kwkwrwk wngphu. Chuwak nwnglaithani kok kaham bo salaijakya phu. Sabono sabo sawi man, abo sara tai twma tongphu. Kok ya kokno twi walainani, mungse mungseno twiwi wngko, tam hwnai kok salaiwi kok banglainani. Amo tei haino Kurukhetro wngwi thanglaio. Hwnkhe oro bo nugwi mankha, Noren songni nogo, ekhaba Budrai songni nogo, chuwak nwnglaithani o oro nugwi mankha Mongol Sodar bai Gongachoron jagano twiwi kok banglaimani. Khoroksa tei khoroksa kok bai kok walai pailaiya wngwi bwsani phasingo akromon khlai kok salaimani oro nugwi mankha. Saimanya o khoroknwi bwrwi hoda dopho bwswk jora twi bumung kuchugo tisano, tamo khe oro tabuk jora khoroksa tei khoroksano borok hamyano salai tongmani nugo. Phung diporni simi chuwak nwnglaimani sanja wngkha. Tobo karlaiya kho, sapung maiya twiya sudu chuwak simi baino sapung bwtharwi mano. Gola gola twi nwngjago, sanjao se chuwak karlaio. Chuwak saiya wngma te karlaiya. Teibo tonglai khamun. Phung diporni simi chuwak nwngmani, borok buphuruni simi chuwak nwnglaidi. Phung diporni simi chuwak nwnglaimani sanjao se borok yakarlaio. Sapung maya twiya gola gola twi simi nwnglaio. Hwnkhe chuwak tomungno saiya, mane chuwakni kunu ros kwrwi kha, ros tongwi tongma twlai borok teibo se tonglai khamun. Abo hai chwng nugwi mankha oro. Horo mai chaphuru Noren bumano swngo, "Acha ma, chini nogo chuwakni mai bwswk hapna?" Buma tam sanai di, "Bosoro dingra kotor kwnwini komya. Bosoro dingra kotor kwnwini komya." Dingra tamo hwnkha hwnkhe langani bising langa kotor. Dingra bai horwino hukni maitang maitang rokno rawi dao. Hwnkhe amotwi dingra kotor thainwi rok thango hwnwi buma Padmaboti saka. Sana thangkhe chini nogo ba kom se hable, ang niji nwngya, o nwpha simi se dol bai karwi maya ma nwngo. Boni bagwino ma songta, buini nogo nukma ba thang ble, bosoro dolsa dolnwi, Padmaboti sao. Sana thangkha hwnkhe borokni nogo khe kom se pu. Dingra kotor thainwi se hwnkhe bo komno. Tamni bagwi hwnkhe buini nogo dolsa dolnwi chuwak songma simi se thango. Hwnkhe aboni bagwi oro o Padmaboti bwsla Noren bai swngjagwi o kokno samani. Noren saichung kok swngma hai khe hino, "Dingra kotor kwnwi mai habo, habono ta? A dingra kwnwi mai bwswk wngno sawi de man, ma?" Siddo sabo si. Chwng borok rok to chwng kunu hisab rok narwkya, bwswk rang thang, bwswk bai. Chwng podre pod khaino chwng chuwak nwngo, lairio khai rohoro. Hwnkhe oro bo dingra kwnwini mai bwswk, rang bwswk, abono kebo hisab narwknai kwrwi saibo maya. Kom hwnma se chisa wngano, mon chisa. Mon chisa maini dam kom se rasa rang. Ani boi khata kagoj tei bosorni ri chum wngo. Othoso norok ano rang puisa rohorna phuru tana tani ang kaham kanmung naiya, bodrota rokha wngkhaino paio. O kokthairok naidi, ang kaham kanmung naiya, bodrota rokha wngkhaino paio. Obo hai khe bwsani khuktwi nokni ma pharok tumungno kok khwnakha hwnkha khe, bobo hai khe khao kaisa uansukma, khao kaisa samani no chwng man, abono uansugwi naidi. Aboni bagwi o kothomayungo swinai Norenni bisingtwi kaisa uansukmung kuchukno tubukha. Ang kaham kanmung naiyo, bodrota rokha wngkhaino paio. O kokthaini bara tei borok kaham tong. Aboni bagwi o kokthairok belai kheno uansukjaknai, tai belai kheno bisingni uansukmung kuthugo habwi swijak hwnwi chwng srai srai kheno mano. Hwnkhe abo hai kheno oro teibo sao, bwslani kok khwnai Potmaboti bwkha dukhu wngjago. Buini bwsa hai alaida khlai tonwi maya phano obab phnangya tonina nango. Bwsa masano pori rwna se obab phnangwi ma tonio. Bwsajwk Molinano bo santi rwui maya. Bwsarokni bwkha dukhu wngjagwi muktwi reke reke wngjago tei jolima phaijago. Kisa jolima khorang khlai Potmaboti hino, tamo wngwi a thwino yakarwi maya sido? Bui bai logi twiphrejak tikho, nokni samung manya, dua drop. Chwng uansugwi naidi, chuak maikham nungmani rok. Abo haino mungsa samung chukya, nwnglaiwi jora simi thango, abo bai nukhung stebo kwlwgwi thango, nukhung deraui thango. Tamoni hwnkhe khe kephek manwi abo hamya, phegwi tongmani abo o wngkoni hayungni jotoni se hamya manwi. Amo bagwino kephekni yakni yogwi chwng jephuru swraui tongo, abono chini jotoni kaham. Aboni bagwino oro o Potmabotini bisingtwi oro uansuknai je Potmaboti khoroksa bwrwi wngwi, khoroksa bihik wngwi, tei khoroksa buma wngwi boni samung tei uansukmung bwswk jora tei kaham khe phunukha. Je tamo wngwi a thwino yakarwi maya sido, bui bai logi twiphrejak tikho nokni samung manya dua drop hinwi sao. Kogo se tongo, bwrwini elem bai se nukhung songchajago, bwrwi butua hwnkhe baithangni yak bai nukhung swbaio hwnwi. Nukhungo bwrwi bwsa khasijak hwnkha hwnkhe a nukhung chao. Oro o Potmaboti khasijak mani bagwino bwsai Budrai bo bui hai aswk hal hal khe nwngma chama ro lub kwrwi, tamo khe nwngmani no kisa hamjago aswk se. Noren mwnwi hino, mai bo nosto, somoi bo nosto, hisab kwrwi, Potmaboti hino. Ahaino ta chini Tiprasani tongmung, Tiprasarok abotwino nwngthani chathani nwngwi tongkha hwnkha khe, khetoni musuk tisajakya, khetoni mai rajakya, pok pok kwlai tongwi mano, nwngwi jaga pok pok kwlai tongwi mano, abo yang sogwi tongbaio mai tisa, pun tisajakya, nini musuk digra sejakya, abo hai khaiwi chini tongmungo chwng nugo tabukni jora rogo, abo hai khlaiwi. Abono karwi tei kaisa berem charno bo ang o jorao no thangsi wano. Sarik sal kwchang praino Noren twima gana beraina thango. Panthor aus mai dubui dubui wngwi phaima jora. Bosor yaphango dula mai sarnai kwchrangrokni kheto-o mai waksa kharwi tongkha. Twima gana gana naila pat bo chang jora ongkha. Baksani yasku jora seler pot khayarokni ha bai se kereng kothoma salai tongkhu. Seler pot khayarok miski ba onno kunu phas no kheto-o riya, ha-o bwchwlwi khiklai rwkhaino wngkha. Bahai khlai mai ham ayang phasing kunu khel kwrwi. Khasiya, khasinai borok nokni miski magwnang khibiya, sorkari phas bo tubuo, phosol bo kwbang mano. Obo writer ni kok. Kheto kuplung aus mai twima gana gana naila chargwla khwrang jiji nugwi krisok rokni bwkha kwchangwi phaio. Noren twima gana gana beraina phaiwi prokritini drisyo nugwi tei krisokni phosol nugwi bwkha kwchangjago. Beraite beraite Noren Mongol Sordarni naila bari gana sok phaio. Bo kheto awar panthor beraiwi khano srang rwui buphang waphang nini mai khul kaijakno naiwi thangte thangte bo Noren Mongol Sordar songni naila bari gana sogwio. Mongol Sordar hwnkha khe boni bihik hwnkha khe Sukolokhi, bwsajwk khoroksa susuno, abo wngkha Madhabi. Chwng thangnaio no salaikha Madhabi Mwtai Dongor kamini class 5 jora porijak, sakno belai kheno torjago, sakno ojon maya, kamio bo bai baksa porijak bwrwi khoroksa phano kwrwi, aboni bagwi bo belai kheno kung chukjago. Kanwanjwi kanyasa nongkhorwi maya, rignairok kankha kaibo kisa kisa khaino boni bwsakno thik ma khlaio, nabo naithokya, sitra bo wngya, sikla mokolo muk hapdrop hinwi sao. Hwnkhe a nukhungni kokno chwng tabuk oro sai tongo. Tamo naidi, Naila bario onek borok naila tanglai tongo. Mongol Sodarni bwsajwk Madhabi samung tangya, naila bising bising himgurugwi tongo. Noren nuk phaiwi swngo, "Madhabi, tamo khlai salai oro?" Salsa Noren swngjakmani tongo. Jephuru Noren grismo kalni school bondo kamio phaijak, borokni bario bini thepung chara kaimani sam tugui tong hwnwi tangwi tongmani, rumal thepjak khlai Madhabi. "Da Noren, tam khlaisa?" hinwi swngmani, a koknino obo kaisa swngmungni phirokmung rwkha na. "Naila bari poridorson khlaina de phai twma?" Madhabini buma Sukolokhi Norenni kok yachagwi hino, "Naila tangna hwnwi phaima ta, nono nukhorwi lachijagwi nirani berai himwi tongkha. Nono nukhorwi lachijagwi nirani, nirani hwnkha khe abo darma hai kokoi, a nirani hwnkha ambaino tangthok kugo, a niranino beraui bo himwi tongkha," hinwi sao. Ha naikhlai Madhabi yakung yasima bai ha erwi tongo. Noren mwnwimano nuhorya. Noren mwnwimani ortho tamo abono buchina bomotom kwrwi boni. Noren mwnwimano nuhorya, bini mwnwimani ortho tamo abono buchinani bo Madhabini bomotom kwrwi, boni uansukmungo kwrwi. "Ang phaima se chaliya na bwle," Noren mwnwi hino. "Tamo khlai jora mote bwchwlwi khiklai manai, nini jethani tomungno naidi. Tai tamo sasinani, chuwak nwngwi sal bwtharna simi, bosor thangma bo siya. Naila, tanga de phai, naile. Borojani chuwak nwngwi tongwi ukhuna, lama gana kheto o samung tanga lachijago ni de," Sukolokhi hino. Sukolokhi hwnkhe Mongol Sordarni bwsajwk. Sukolokhini kok khwnai Noren chajakliya ma hino. "Bo twma kok jethi, nijini kheto o samung tanga de lachijaknai tong? Nijini kheto o samung tangnai de lachijaknai tong? Sordar pho bura bo gosi tilaha," Sukolokhi hino. "Sak baksarok chamari manbaikha, samung tangnai yokbaikha, boba bahai samung tangsinai. Norok bo Madhabino chamari tisa sidi tw, samung yogano," Noren hino. "Bwrwi mano bo tangwi chanai bwsa bai rwna muchungya ta, chakri bakri khlainai naiwi rwna muchungo." Obo jotoni ma phanino kaisa imang, sakni sajwk sajlano chamari eba hamjwk khlaina phano mungsaswk kahamono abo rwnani muchungjago. Oro Sukolokhi abo haino oro saka chakri bakri khlainai naiwi rwna muchungo. "Bwrwimani kwpalo ba tamo tong sido, tangthani bo loi kwrwikha, satung watwi soijo khlai manliya, satungo hwnkhe koying kayang se wngwi tongo. Phiya watwi manjak khaino kongrai wngjago. Bono de tai tangwi chanai thani rwi chasi, kisa lekha pora phwrwngjagwi kwpal se hor sunma klai sio, kwpal se hor sunma klai sio." Sukolokhi bwsajwkni kokno sao. O Madhabini kokno bo sai tongo je Madhabi Mwtai Dongor kamini class 5 jora porijak, sakno belai kheno torjaknai, sakno belai kheno borom khlainai, a Madhabini kokno oro sai tongo. Kisa lekha pora phwrwngjagwi kwpalo hor sunma se klai sio hwnwi Sukolokhi bwsajwkni kokno sao. Sukolokhi bwsajwkni kaham gunni kok de, dusni kok de sajakha buchiwi manya. Madhabini o gunrok buini thani prochar khlai mankhe se bo khatwtwng ma tongo. Naidi buma bobo hai borok. Bwsajwkni obo hai kokrokno buini thani prochar khlai mankha khe se tongthokjago, khatungjago. Noren bwkha bising bising hino buma bwsajwkni gunabolini certificate rwkha ta. Ayang kunao khoroksa naila tangwi tongo. Noren phaima nugwi ayang kunao thangwi bomwi naila tangwi tongo. Bari bisingo naila tangwi tongo. Sukulokhini kok khwnai tongma bagwi etokhon ayang phaising Norenni khel kwrwi. Tabuk a borokno Noren swngo, "O bo sabo jethi kongwi samung tangwi tongkho?" "Chini parani Modu master se ble, chini parani Modu master se ble," Sukulokhi sao. "Modu master?" Noren acharjo wngjago, wanajago. "Boroni mojuri sara muni manwi phaikha swlai norok? Boroni mojuri sara muni manwi phaikha swlai norok?" Modu master norok muitu da man ang saimaya. Salsa Norenni boi painani bagwi jephuru bo chithi kamio rohoro, aphuru o buma bupha, buma Budrai tei Padmaboti lekha pora kwrwi, borok porina rwngya. A jorao Modhu master no pori rwo borok. Aboni bagwino Budrai jephuru o khetoni samung tangwi al chuwaiwi nogo kiphilo, nogo kiphil phuru o nok bisingo hapma logi logi no Padmaboti samani, "Iko Chalungni chithi sunduk saka o thaisingo Modhu master no pori rimani, Chalung rang khe san hor puo boi painani," hinwi samani. A Modhu master no obo. Hwnkhe aboni bagwi oro Modhu master ni sinimung bo kisa phaikha. Modhu master hwnkha hwnkhe bo a kamio no oro tamo sajak kha mojuri sara muni. Rang puisa nangya jat. Modhu master ha bisingo habwi thangna muchungjago, kongwi sao. Kongwi sao, tangwi tongmani mwkhang hutru hatrai wngwi Modhu master bachao. Koiphiyotni khorang khlai hino, "Naila bahai khlai tang phunugwi rwmani, naila bahai khlai tang phunugwi rwmani," bo se phunukpo. Modhu babu ba ekjon mosto kotor somaj sebok wngkha ble, tamo wngwi sorkar nono chakri riya wngwi tongkha? Aswk somaj sebok kotorno sorkar siniwi manliya de, Noren hino. A kokno Modhu master businani bomtom kwrwi. Modhu master sorkarni school ni master ya, parao private pori rwo, soptom ki ostom sreni jora pori khna, class 7 yakhe ba class 8 jora se porijak. Paharo kawi private master khlaina phaio Modhu babu, master ni pura mung Madhusudan Dotto Roy. Modhu master ni pura mung, bini soi bumung khe Madhusudan Dotto Roy. Boni upadi je Dotto Roy, Dotto bo tongo, Roy bo tongo. Abono prochar khlaina bagwi boni khub chesta. Boni sabo tong, borok boni nok huk, abono kebo sawi maya, kebo aswkno swngwi naiya. Tobe Modhu master buino bujokna naio je bo khub khurumpui nokni bwsa, buphani karbar kotor a kokno saya. Bo khub khurumpui rang gwnangni bwsa, buphani karbar kotor a kokno khai bo kebono saya. Bo moide moide boni college jibonni golporok buino sawi khwnaro. Modhu master soptom ostom sreni jora porijak khe bahai khe college porikha sa? Sakno bobo nai boni bohai uansukmung. Moide moide boni college jibonni golporok buino sai khwnaro. Kintu boni porani dur bwswk onuman khlainani kwbang kosto nangya. Buini chithirok swiphuru boni bidyani bohor sijago, line line banan bul, osuddo basa, boni Bangla basani gyan nukhaino buchi manno, bo bwswk jora pori khwna. Ingreji koyekta sobdo boni mukhosto tongo, kok sabrumno abono phwnango samung derari drop. Bwrwirok swkang tongkhai bo jutur manthaiya, warak warak somonino. Abo hai Modhu master ni tongmung hwnkha hwnkhe. Norokni naila kisa ulo khiklai khwna na jethi, tobe tangwi rwkhai hamano. Tangwi rwkhai hamano. Noren hwnkha khe oro o kha bacha rwnai. Norenni bisingtwi uansukmung tubujago. Norenni bwskango Modhu master kwbang philik phalak ongrakya. Norenno kisa sak katiwino tongo bo. Nijini bidyani bohor bwswk sijakna kirijago. Noren songni para mwtai dongoro Modhu master phaimani kwbang baluk thaiyako bisa laikhena. Mwtai dongor parani mile kaisani kisa hakchalo sorkari junior basic school tongo. Parani chwrairok aro thangwino porio, school o pora agogya hwnwi mwtai dongor parao private master bo narogo. Modhu master aro wono private master khlaio. Noren nogo phirok phaiphuru lama botok Modhu master ni kokno uansugwi phaio. Nogo bwrwi bwsa sikla tongwi buini borok wanjwi sikam no boi riwi tongmani no Noren chajakya. Mongol Sordar songni nokni tongmung bo hamjak thaiya. Madobini tongmung chamung bo Noren naithokjakya. Thinango kunu mung hamyani ingit Norenni bwkhao hap phaio. Srai srai chwng abono bujikha. Berem 7 o khe tamo sa hwnkha hwnkhe, berem 7 o chwng nugwi mankha, jephuru o Noren Sobita songni nogo mai chana khobor rwjagwi bo aroni mai chawi kiphilwi phaiphuru o bong nogo kaumao khai walai laimani khorang khna horkha, nogo thangwi nugwi kha bong nogo chuwak nwnglai dokhol buphasongni dol Mongol Sodor bai Ganga Choron jagano twi kok banglaiwi bulaina simi pala abo hai. Hwnkhe 8 o khe chwng mankha Noren kheto panthor panthor bo beraiwi tongo, tei beraite beraite nini Mongol Sordar songni nogo bongni bari gana o thang sogwi kha, bongni bari o thangwi nugwi kha kwbangma borok rok samung tangwi tongo, aroni bisingo Madobi, Sukolokhi tei Modhu master. Hwnkhe Modhu master ni tongmung tei uansukmung rokno bo oro o kisa boni tongmung tei uansukmung tei gwrwng rokno tubujak kha. Tei abo hai kheno bwskangni salo chwng haino hai berem chukuno chwng thanglai phinai. Abo hai kheno dakti dakti ang o kothomayungno pairinani bagwi chaitoknai. Tinini bagwi khe aswkno wng siwano. Haino hai bwskangni salo tei kaisa kwtal topic no tubuwi norok bai malai phinai, aswkno hambai.